Kwrak salni phungo South Joynagar amchaini Nantu Debni sajla Noyon Deb mungwi bisi 32 umorni khoroksa siklani mangkwthwi khachijak manmani patimano twiwi kirima chalaijak amchaio. Aisuk jorao sak sak kotok soroi thwikha sikla. Phung aiwi nokni borok thuma bachawi mangkwthwi khachijak nugwi kaka kokok wnglaikha. Thwinai sikla Agartala o mohorini samung khlai tongo, haiphano tamo wngwi sak sak kotok soroi thwinani lamano chongwi naharkha, mungsa sawi manyakho. Yagulo AD Nagar thanani police mangkwthwino GB sakhamnogo rohorkha postmortem khlaina bagwi. Achomsa sikla sak sak kotok soroi thwimani patimano twiwi kha khamlaijak amchai gwnangwi. আমি কিচ্ছু কইতাম না। রাত্রে আমরা সবাই রাত্রে 12টার সময় খাওয়া দাওয়া করছি, তারপরে যার যার বিছনাত গেছে। এরপরে সকালবেলা তার মা 6টার সময় বাইরে দেয় এই অবস্থা। এর আগে আমরা কিচ্ছু জানি না। প্রথমে কে দেখছে বিষয়টা? বিষয়টা দেখছে তো তার মা, ছেলের মা। এই অল্প বয়সে আত্মহত্যা করার কারণটা কি? এটাই তো আমরা বুঝতেছি না। তার তো কোনো বাজারে ঋণও নাই বা সংসারে কোনো চাপ নাই, বিয়া শাদিও করছে না। মোবাইলটা দেখছেন নি? মোবাইলের মধ্যে কিচ্ছু আছে? না, মোবাইলের মধ্যে কিচ্ছু নাই। কারোর সঙ্গে কোনো সম্পর্ক? না, না, মোবাইলের মধ্যে কিচ্ছু নাই। এখন অব্দি তে আমরা কোনো কিছু বুঝতেছি না। কালকে রাত্রে আসি টাসি করে আমরা ভাত খাওয়া দাওয়া করছি। এখন অব্দি জানা গেছে নি, মানে, কি কারণে আত্মহত্যা করছে? না, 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 কিচ্ছু না। এমন কোনো কারণই নাই আত্মহত্যা করার মতো। কারণই নাই। ছেলের নাম তার কি? কোর্টের মধ্যে সবাই তারা এক দায়ে চিনে। কোর্টের মধ্যে এক তিন চারটা উকিলের কাজ করে, তিন চারটা উকিলের। এর কোনো ব্যাড রেকর্ড নাই, কিচ্ছু নাই। ছেলের নাম কি? নয়ন দেব। বয়স কত? বয়স 32, 32। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স। এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন। প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai yakho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio, hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai, tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Anibo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe to thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norokbo jotono phaibai di Dhanteras Dhan Samriddhi phro. নমস্কার।